Finn bizin fini bwi avan. Kan fini bwi, bizin les li fre, net fre, tied sinon fre. Lerla plise, kraze. Apre nou pou melanz avek lafarinn la. Lerla nou pou gagn sa lapat la, nou koup li randel, la nou met koko. Apre nou pli li, nou dekor li. Bon, pou la, mo pe fer 5 liv patat. 5 liv lapat la, nou met preske 1 liv lafarinn ladan. Pa mem, pa plis. Ou plis ou mwin, 1 liv. Apre nou fer sa lapat, apre koko la, koko la, enn, defwa, si ou pe met li boukou, enn koko la pa ase. Met de koko pou 5 liv patat. Lafarinn la, kanmem, wi, pou vinn red. Parski delwil la, nou pa bizin les li tro tied, koumadir, bizin les li so pou li frir vit, li sorti, pou li pa ramas delwil. Me kan ram tial, tial grimas, li pe retourne aster, non? E savedir enn kontantman, fer labous dou. Ram pe retourne, akoz sa. Nou alim lalanp, fer Diwali, fer gato, tousala, enn kontantman. De lontan, bann gran dimoun ti pe dir sa. Nou osi, nou aprann sa mem. Anfin, mo swete ki sa Diwali la, li pou aport zot tou boner ek sikse. E sa lalimier ki nou pou alime la, li pou res alime, pou ekler nou semin, tank nou la.